Asini rohama dehamu dohot damena sian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Tabukama bibelta asarat tapamanat hatani debata natar surat isi ima di 2 Musa bidu 34 mamukama sian ayat 10 Rodi ayat 10 bidu tajahamai pagati pasoring songonon padidok tisi dunginin najahubama idama au mapahen badan diadokan ni sadok pangsohon au mapahen halongangan aka nasodung masa di sadok tanohon dohot di tonga-tonga di salugut aka bangso barbigu ikon sadok bangso dongami marnida jadi-jadian ni jahuba aina sokal sahari doi nanaeng bahenok kutuho sai jaga madirim nasotupa marpadan ko tuhalak isinitano sisuluhon asa unang gabe jorgong nasida di tonga-tongami aidang jadi ho marsopa tu di batang siliban aitar goardo jahoba parlulu ala de bata parlulu do ibana dan jadi buatonmu sian boruna sida bahen jolmani anakmu atik tung marmainan boruna sida maon mangihuton debatana sidai gabetarela dohot anakmu maon marmainan mangihuton debatana sida ima sahatna di hamuak kainang dohot di hamuamang molo tapamanat turpuk jamita dihita di bagasan partikian sadarion adong manang nabiga naboita putik sian turpuki dinalaho mangida kolom ni rohani debata tu dirina menyangkut soal eksistensi keberadaan manang menyangkut soal tu hapolinon ni dirina takas do taboto patik na pinasahat ni debata imapatik na perjoloi dang jadi kanaonmu jaladang jadi sumanonmu manangaha na di banua gicang dohot na di banua toruon yang gotung gabe si sopaon manang siuluan buasai jumolo di pasahat debata diisi ni patiki dopak kita ala memang tuhatai tung debata natung macai mangargagon hapolinon ni dirina do jala debata na mangiburu do ibana
Jaladang lemorohana adong debatana asing sogaddama holan dirina sendiri disopa jala dipuji akan nama katidak ko dirina debata nani haporsyaanna di bagasan pardalanan di ngulu nang haporsyaanna molo tapamanat siat turbuk jami taon takasdo diramoti debata bangsona nama katidak ko dirina maka porsyai dirina songo debata na pinuji jala na sinopana na parjolo tapamanat ma ayat 10 sadai atong pajok ma di bagasan roham na hutonahoni tuho sadarion idama au be babalihon maradopoko halak amori kanani heti peresi hebi dohot jebusi sian ayati tidak takas bahwa Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang senantiasa mengorbankan kenyamanan daripada dirinya dinalahu mangaramoti hita sianak kapengaruh nasi songoni lapatanna dia adalah Allah yang mau pasang badan untuk menjagai diri kita dari pengaruh Allah atau ilah yang lain dalam diri kita sebagai orang yang percaya terhadap dirinya. Dapat dua kon di hamamang dohot taminang ayat 10 dan jadi ho marsopa tu debata silebat tu tu debata silebat ayat argoar do jahoba parlulu ala debata parlulu do ibana dihamo kamanginang ikon lulu honokku dosa ni amama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut papaton pinopar ni halak nasogoro hamidau alai holong rohakku dia akan nomor ribu-ribu naso namar holong ni roha dia naso mangalau simpatiki jadi manat jadi Tuhan tai debata manang jago bapar lulu ibana daksai holang sangopas murukna molo gabe manipil kita sia dirina sahat tu pinopar dapat biga nak kini paton tidak kolan sa generasi sahat rodi tu naopat generasi. Nah berikut ayat 12 saya jaga madirim nasotupa marpada kotu halak isini tano si soluhonmu asaunang gabe jorgong nasida di tonga-tongami di lapatanna tua kabangso berhala naso majakkon debatana baduahon nasida sian hatar buangani dihaposi nasida jala di haporsiai nasida napapaton ayat 15 nasotupa bahenombu padan tuhalak isi ditanoi yang bermainan nasida mengikut to debatan nasida manang mamele nasida tu debatan nasidai gabi di laho asa panganonmu sian pelean na pilih konnai dan jadi buatommu sian boru nasida baen jolmani anakmu atik tung marmainan boru nasida maon mangikuton debatan nasidai gabe tarela dohot anakmu maon marmainan mangikuton debatan nasida artinya disi tidak boleh berlangsung kawin campur karena itu bisa menimbulkan sinkritisme manang di dogma lapatan ini
boy gabe patopakon percampur bauran nilai-nilai daripada keagamaan itu sendiri. Jedang boy rupani toy mak asal ma dengan ngulum ukamu hapit ako na penting boy terjamin masa depanmu tuh di partikian nanengro dan boy songoni kalau di bagasan partikian non ikon polit kaporsiaon ni ganut kita nang kaporsiaon ni ganut akapinopart. Jadi mulut ida di hamamang doa tamu inang turpuk jamita di hita di bagasan partikianon tung sian saluhut proses keberlangsungan di hadol maunido dijagai debata kita. Jala di bangido debata asa jamot, jala di bangido debata asa manat, jala di bangido debata asa takas. Unang gabi adong pintu selak dinalaho mapai dirita saur tunasida manang dinalaho mapai nasida saur dopak kita tabereng musim na paling radikal tabereng ayat 10 tului ahai bad di sini ikon lohamuna do langgatan nasidai ikon segamuna do aji-ajian nasidai jala tabomuna Maguna darulay mga lohai ikon lohamuna do langgatan nasidai ikon segamuna ajajan nasidai jala tabomuna do sobon nasidai ima radikalna. Itulah keluar biasaan daripada ketidakperkenanan Allah. Bagaimana ketika dia adalah menjadi Allah yang dinomorduakan. Ketika dia menjadi Allah yang sepertinya tidak pernah diperhitungkan. Itu. Jadi mulut ini seterpukon, kita harus waspada dari segi lingkungan, kita harus waspada dari segi makanan, kita harus waspada dari segi perkawinan, kita harus waspada dari segi persekutuan kehidupan keseharian kita. Jirang adong satikosna selak, dan adong satikosna ruang. Na pinalowas di debata siak kita, asa gabe saur tuaka debata si debat. Noaing na gabe sukut-sukut. Iya. Adong do behite son ilala rohamu na mangulu 25 tahun naik. Nggak maksud unang tutur madele ang bereng kusuk-kusuk ni torarong na martukulisa mungkin dia tong gimana umuran wae nggak itu 25 tahun naik tor martukulisa gimana kira na mungkin do narohani mana rupanya ya mo kainang do tamu amang. Semua kita yang hadir di sini berharap umur kita panjang. Gitu. Jala gajang ni umuron relatif. Tergantung tuhita gaduk marsada-sada. Sipata molo sinuku kamu molo roiba martamu itu bagasmu. Wah. Kira-kira mangaradi ho. Molo ning rupani biasana dominat do madok ngarade gitu nak pedi bagasan rohana di mana mana foto alai sipata ulu do kota rohamu madok somoni aladong pergumulan nah. Biasana muraro merdadi pola nadok si tahunon na atau majar lawau narubani tapi kalau dipacing neng lau, tong dapat ribu rupanya. Unang majutuan, tong do biar. Nah jelas, semua kita mencintai hidup kita, semua kita rindu dengan anak cucu kita.
Semua kita rindu dengan kenyamanan, kedamaian yang boleh kita jalani dengan sisa-sisa kehidupan yang Tuhan berikan bagi kita masing-masing. Nanaeng pataka sokku upuk tu suku-suku ni upai kusuku kita nak kining adong dope di lalarohatta kita marumur 25 tahun naik molo adong do namar lapatat doi tumat cai balgado pe kesempatan di kita dinalaho papoliton haporsiaon ni ganuk akapoparata adorang so borhat kita mana ngadong do pe siat tonga-tongatan noaeng lan siaon namar dua roha saringotu namar Tuhanon ido noaeng nagawe persoalan anggo adong do pe siat kamu namar dua roha mardebata sileban ngasongonot tuata Tuhan pasti lebih marah dengan kita. Hapenda pinangido ni debata noaeng tu kita lan siaon buasa gabe turpukon diangkat gabe turpuk jamita di hita di bagasan partikianon naong dirajumi debata do hamung songot dirina na pagodang-godang kon haporsiaon di bangsoi adorang sosahat nasida tutano naong pinarade di debata di bangsoi. Jadi kitab Kejadian keluaran khusus noaeng turpuk di hita keluaran bagaimana Allah mempersiapkan spiritualitas, bagaimana Allah mempersiapkan iman kepercayaan, bagaimana Allah mempersiapkan keyakinan yang mutlak dari umat ini sebelum mereka sampai kemana? Ke tanah perjanjian yang sudah Tuhan sediakan bagi mereka. Atong tokinai neng borhat nama hamu. Itu adalah sidono. Aharu tadi konomu dia. Nanti nak berjuru musiru ibete. Airang jaminak ketua udah. Nggak jaminan. Jadi unak tadok rupani molo madua jumolo mah borhat nggak jaminan. Unak tadok molo mar sakit jumolo mah borhat. Anggo hubereng naujot marsai amatai. Marsai inatai. Inatai do na jaga amatai. Habe inatai do perjolo borhat. Jadi hamamang do hotamu inang ahado nabuhi tawariso. Apa yang bisa kita tinggalkan dan kemudian apa yang menjadi tanggung jawab kita kepada generasi kita sebelum kita pergi dan kemudian apa yang menjadi sukacita yang boleh tanda kutip kita laporkan nantinya kepada Tuhan ketika kita telah menyelesaikan segala kehidupan kita di dunia ini. Bica solau kita moladong 25 tahun naik adok 10 tahun naik adong 5 tahun naik, bahkan adong sadari naik. Harus kita pakai waktu itu semaksimal mungkin. Dan adong betujuan muna asing. Sogad dama papoliton haporsiaw ni ise. Haporsiaw ni binok parmunay. Suatu ngadong pena bersifat toleran. Ya. Memang tak saya dohonokku nagodangan akalansia na marukil noaeng hinorokon ni nasopolin manipil pahopuna manipil boruna manipil anakna sian silang naung ni hapor siaw nahiat di tonga-tonga ni pardalanan ni moluna atong dihamuak kainang doh tamuamang on nama pulau tanah barbudi adorang so borbat kita anggap ka sertifikat ni tanong ngaberes sertifikat ngaberes sih mana ngaberes sih kamu perbagianan ni ngadok kiat dihamuak kainang kisi-kisi ni hati-hati lo jangan setelah saudara pergi anak saudara itu semua baku hantam. Jadi ternyata ninna boydo mulai noaeng marunu-munu. Akan lansia itu juga bagian daripada kedewasaan kita pada saat ini mempersiapkan segala sesuatu kepada anak-anak kita. Nakpe dakta boto adiga kita laut.
Dungi hamu mana mapoto. Ayadong do adat dohot budayatta. Adong nama dok molo di anak siap budani ikonon. Adong nama dok molo di anak siap kangani ikonon. Jala memang berbeda luat, berbeda dotong nang adatna. Alai molo song nama dok bijaksana lah. Jala tumir pun mabek kamu holong. Si anak kaisa luhutna. Jadi ada hubege adong padohan nila dua-dua. Ada orang seborong hati mana. Di babungi mana kagelengna dan adat yau na tumipun de mana ale na tumipun yau kolong do sudah kamu kagelekku ko bakilalahod do ditiki ngolukku tarlo mobil ditiki parsai dokku di baga seperti kianon bawa dohot boru-boru siak kamu sudah do kamu mangusehon kolong di rohana alani palwasamu au marsagi nanaeng tadi konok kui di hamuna marhite kolong na marsigorgor di bagasana asaunang gabe makrohon badai dopak kamuna jadi bagi kamu madenggan jalengot tamu to ngau di si di berbagian ni ati PH boy dapat tani badi si jadi alaina berpudi omma songon naidok ni kitab musaon bagaimana kita sebenarnya mempersiapkan anak cucu kita. Asa takas polin, asa takas menegakkan integritas iman spiritualitasnya. Asa takas dengan mendua, asa takas holan maka persai debata nata tadda nata haposi nata hangoluhon ima debata sito palangi do tano manang ikon takas maka persai Yesus Kristus dohatai jala ingot ma amanginang ido lungun ni roha na ubal gadi kita jala ido utang naikon sigararot tu dopan ni debata molo so polinbe akka oparatai manada debata nata haposi jala nata haporsiai di tonga-tonga ni perdalanan ni meluta jadi bicara mu betiki yang dengan cara kita sendirilah molo boyo pung ada orang seborong hatau jaga tang lomoro hakku molo gabe adong dongammu molo gabe adong nanaeng pahopuku alai parugamo nasongonon enggak orang roa tusi dornimu mak jadi memang hidup di bagas terpukul ikon loha ammu langgatan nasidai ikut segamuna ajajan nasidai jala tabomuna sopaun nasidai sangat luar biasa radikal dan adong main-main dan adong fair di sini dan adong toleransi di sini ima keluar biasaan itu ngatai dinalaho mempertahankan hapolinonda nah berikut dihamu kainang perludo tabangun integritasnya songon na dua-dua di tonga-tonga ni keluarga. Dia mulai dok na poso pangalapan gogo na dua-dua pangalapan po dan inna ya tunjukkan. Ya idang tiki na behita makaliangi. Dak tiki na behita mengharapkan mololao tumakasar majupangi syakangani adong ma si buaton nasau siani enggak itu lagi dan gajang nai betuhan perdalanan di partikiaku jala bodo topu songgot ro sopamotoan ajaria udinalaho mangarade ya kana dumenggan asa di bagasan na pinarhagiotmu sudia kapaparaki tadi konoku siang Asia kano. Jadi tunjukkan sebagai lansia itu memang memiliki Tuhan yang tunggal. Dan adong tawar manawar di sini. Jala tapa dulu tu bagasan ngolu doho perdalanan di poparatai. Dan adong debatana asing pangodianata di Portidion. Sogadama Tuhan naung manobus dohot pagodang-godang kita
mulai sian siahete otak sahatu pertikian noai dapat pudi sehali dia mau kainang suatu ngadong be siap kita namar memea taringot tu debata nataha porsiai di bagasan perdalanan di ngulu muladong do be siap kita na ragu Nabi no to be dang Nabi no to be tu dia be no pumuat dan sio ngasongonot tuat tuan Nabi paema tokin nai nama ngapukul piga ngadong nuai ngon pukul onom adong na pukul pitu bahkan lobi siap pukul pitu ayalana batas ta pukul piga do pukul onom do jadi berarti mau pukul pitu kali babe berarti ngaku lah juga teh nggak makuling di siate erga gitu labatan na ngaro sektor nasing madok ngamate pusia duin darubadi jadi itu tuh ngapukul onom manang sudah law mendekati pukul onom jadi hamok kainang tapapolin ma unang gabe terpengaruh be kita inorhon ni on dohotan dinalaho tarelaela tuise tuak kadebata sileban naso di paloas debatai nagabe sobota dohot si haposatta di tonga-tonga nih perdalanan nih kedua. Nah berpudi sehali di Hamakainang tahun ini kan tahun keluarga transformasi pembinaan iman keluarga sebenarnya tumacai perlu do adong peranan sian hamuaka lansia na boy mapai kesaksian to kasuduk no poso bohada tutu peranan di Tuhanon di bagasa perdalanan ning ulutta marhite na boy imana tanguhluhur di bagasa tangiang jalai nama pai kita gabe margogo bersemangat dinalaho bagodang-godakon gelekai gudang do sebenarnya kesaksian siak kita alai bohado dinalaho ikon manguhali banyak kesaksian sebenarnya adong do onok tibu mabalu pitu gelengna ditadikot alai boy sudah sikop sahalakmu dang adong do ngamunasi kola debata nani haposamido di bagasan tangiang doho di bagasan kerja keras doho di bagasan parsitutuon bisa Jebohado on dalam rangka tahun keluarga menjadi sebuah monumen hidup bagi generasi terutama masih dalam kondisi keluarga produktif di bagasa seperti kiamat. Hamana hubereng akak keluarga mudaun gudang dona atau ngadele rentan atau marbada murah-murah madokon sirang ayo no ay persoalakan tulu bulan do pemarha sohotan ngasai hirana tulu bulu tahun tapi kamu marha sohotan tulu bulu tahun sai hirana tulu bulan do be dalanya ala tetap dekat tetap saling mengasihi jalan tetap mesra soalnya itu teh amunai kirana dong nak suping. Jadi satikosna dalam rangka tahun keluargaon godang doi siak kamu yang maunya itu dikorek itu bisa menjadi sebuah pembelajaran untuk kaum muda dan bisa sebenarnya itu dibukukan gitu. Siak kamu non ini adong do natakas subodoi yang menjadi ibu-ibu hebat ya nama baluna hebat dia hanya mengandalkan ketiadaannya kemiskinannya bersama dengan Tuhan tapi dia bisa melalui semua gelombang badai dan anak-anaknya semua bisa hidup berkompetisi dan kemudian hidup terhormat. Memang tak terlalu hamoka inai-naon. Awi kok na jolo ti kimet. Saya dong do ceritaku mau lu jami tadi akalan sion.
Ay hami sanga do Venezuela manggarong. Manggarong kan itu ba persuburan imedio itu jadi produk dokon eta manggarong maita isi na gumurang non malang garongon iba na man ugurang idahanin na nang biro totongi ay politik na doi kan toy iba bu mahami siap kangan siap tonga siap pudan jalanunga di lopokon kapala beduon bincang di karau ipedang menanang na binoto bebentuk di kala pabaduon uluna dombang na ikurda bang natong-atongana dung ini tiup mabutino ni tiup ma karongo ni alangan mabution ku sa dibusan rupani timus ni hai timus ni garongi jolo ma akati dodohon ni ba semangat matongi ba oh itu talang ma ala nak king perjanjian isi na gumodang isi na gumodang mangalang karongon di mana man nonahain na ay hamu maju duk pesonari saya dari ba ay pangoto-to iru habe na selilingon na roka ay pa mabenom mangalang idah pe gudang jidung maju au ma diru habe bebay naror ima jo bisuk nai hamu songoni mebek kamu taringok na dinalaho bagudang-gudang konda bitui itu labatan na adong do caramu sebenarnya menyiksa menyiksa luar ni lo magumurang karongo di alam berbudi meda soal gizi anom majui sado asal mazolo disi butuhan nai gitu ay mulu sobar butuh ada lagi merdana tu saat dangarong rupani idaun tujolo ana semangat warwanin dan pernah nah penting asal majolaku dialak si panganon jebe do da tuai toy mangin ba ay gurang do data isi na gumurang mangalang kadongon ibana man non bilionoma idano na gumurang man abe tu dung nizat jama kan bangale bebe ngasat debe atungi lepe idani damo mah inasik bayi ningon na baru pani ima bisukna na beriku muse luar biasa rokan bereng so Robert manutai ubege kamar tolor inna jadi itu gacok doi ba piga mainang manukon rupani nang mareteng dodok yahamin ujuan pinabungu mon pinabungu ngani itu mon hadong sekitar 25 minggu depan naingonan nama ipersuburan dan isi betolorok nang ada ngilo sotong alang ni lao ma habe dong dibuat dong se toloron dunia duona ape mulak siana muse ngadwen libat jumlah ditolori ala ditukar tu tolor manuk sonari peni sadara ni tahainokon buasa ditukar mana asaboi do hami sada nak bisa dikosna ngatung daw mau rugi sini itu jona mangga inda tolor man tay do ninda habe awro nama foto ngai karon toloron dak tolor nasli bio jai saya ada tolor ni manuk kapung itu karimana mai tu tolor manuk Australia GB2 jadi hamak kainang moloni kok dorupani pengorbanan yang akan dua-duai godang do piakkan sutar dodo di sini itio hirang nai lewat parsedori anggo giok nan yang naing minum sedor mai mana ala dipikiri mana ina ma hepeng na nadading ulok maju 1000 nai na so jadi tertukar si leonon na marsogot ongkos ni geleng na sekolah banyak yang seperti itu jadi luar biasa do hamu kainai anggo akamaon karo binoto
Ala naam ada urupani. Jadi pangarikoti oni khusus dia kainai. Sampai sonari udah dua musoni kan. Adong do hepeng mau main na. Adong do. Nah. Sehat doh, ini telepon. Sehat do, amang. Nakpa sebenarnya dia tidak mau menjadi beban orang. Nakpa di bagas rohana ko sati kosna homa nama boto amang sumari honau. Kalau ini tidak dihamu. Halana cocok dohamu margabus nangak ka amaun. Sehat do bapain na, sehat do. Adong do pepasi debammu, adong. Sudah do didok, adong. Ala memang kita tidak mau lagi terkadang menjadi beban. Jala siap kami akan kelengon, anggo pagi dombu sati kosna. Unang adong besukus-sukun. Sadok lancar mata harus tuli kiningi. Anak bola dong lo dialog, bolok suku-suku. Sudah nama jaga busi. Karena kita paling menjaga orang lain tersinggung. Paling menjaga bohama paruma ini unang gabedok si pikir hononna. Bahan pembicaraan yang bisa menjadi kurang alot di tengah-tengah di keluarga. Songonima kita. Alena rumikot sian selalu tadi hamak kainang kobar tutur pukon. Ada orang sobor hati kita, ada orang sosahat akapino partai tutano parpadanani. Tapak ketiki, Allah tuh hatai tuh hatta nama ngiburu takas. Dia tidak mau menjadi Allah yang dinomor duakan. Manang nabuha carana. Tung di bagasatan yang mupe. Molo sumargogo piau, ale de bata. Marhite padohak kutu akapaparaki. Lama bay polin hapor siaonna. Ai ido na dihasuh na tung dihasugoko di hadiriommu. Ajari au mamaketikku si sautiki. Ada orang sobor hatau. Asa di bagasan pos nirohaku. Olin sudah paparaki maka persayo. Dungi di bagasan sadani rohana sida pabor hatto nau. Tumaboton hode bataku. Di ujung ni pardalanan ni lakaku di Portinio. Nangek-nangek mai tak pergumulkan. Taulahon di tengah-tengah ni pardalanan ni ngoluta. Bican sadi hari naik. Amin.